Mũyũmbe wa kĩlio mbunge kya Kaiti, Joshua Kemilu, nĩwamyenda mbaĩ ya Mũkamba kũmũsakũa mũtongoi wa kyama kya Wiper, Doctor Stephen Kalonzo Musyoka, kwĩthĩwa mũsumbĩ wa Kenya ũsakũanĩnĩ wa mwakanĩ wa 2027, aiweta kana mbaĩ ila ingĩ niminĩte na ũtw'a kũmũnenga kula syoo. Eneenea ũu avikĩte ĩsesonĩ ya ũai wa mbasarĩ kĩsionĩ kya Mũkũyũnĩ, sub-kauntinĩ ya Kaiti. O ĩngĩ aimenda ene nthĩ manenge kĩsomo mwanya wa mbee, aiweta kana nĩkyo kĩkametaa na kuma thĩnanĩ. Titus Amakaue na maũvoo. Joshua Kemilu, na ũla wĩthĩĩtwe akĩatĩanĩa na ngalĩko ya ũlei kũneenany'a na mwene nthĩ aileana na ũtongoi mũthũku wa silikalĩ, nĩweethĩwa akĩtambũka Kaiti, vala wamakũlya ene nthĩ kũmũsakũa mũtongoi wa kyama kya Wiper, Stephen Kalonzo Musyoka, ũsakũaninĩ ũkĩte. Aiweta kana mavindanĩ ala wĩthĩĩtwe aitambũka kũndũ kwĩ kĩvathũkany'o, Akenya ta maminĩte kũtw'a kũmũsakũa Kalonzo. Kenya yelekele, nĩnaendie Ũlũyanĩ mambĩa nĩ Kalonzo. Naenda Kĩkuthu mambĩa nĩ Kalonzo. Naenda kũya Masailand, kũya Narok naĩ kw'o, nĩmũnambonie kw'o, mambĩa nĩ Kalonzo. Nooka Kitengela mambĩa nĩ Kalonzo. Yaani yu mesakĩla Mũkamba va atwĩe UDA kũũ kwitũ. Ũmwĩsĩ na ũngĩ kyaũ? Mũndũ aye ngewa ya UDA, ũsu nĩ mũmaitha wa Mũkamba. Kĩmilũ, na ũla ũkwoneka ekĩĩte kĩthito mũno kũkwata kĩsomo mbau, nĩweethĩwa akĩaa mbesa sya ũseũvya wa ilasi nongi kwaĩle mawĩthyũlũlũko ma kũsomea, na vala wathana kana mbasarĩ sya sub-county yake syĩthĩwa ikĩawa na wĩananu, aiweta kana ndeĩsa kwĩtĩkĩla mũmanyĩw'a kuma sub-countinĩ yake anyamae nũndũ wa kwaĩwa nĩ visi. Ũu eka ngasomethasya syana, o na ngesotia legacy ya kĩsomo kũũ ĩũlũ wa nthĩ, nĩ kavaa kwĩ syĩndũ ila ingĩ syonthe. Sukulu ĩla nanengwa vaa yĩtawa Thoma na Kyamwalie. Kyamwalie na ma-allocate, Kyamwalie ma-allocate kĩlasi, indo Thoma, mamĩte kĩlasi, nao Kyamwalie mwenda kyaũ? 2 million. Nĩmeũrenovate. Kwoou mbasarĩ mwamakũlya nĩnamongelangile. O na yenyu kũnengana oyu, no ngwongelanga. Mwambĩw'a? Mũndũ asyaĩte syana mbingĩ na ndeasya kana kamwe, na akatia kala kangĩ. Nĩmũngwatya? Nĩna woti ĩla welĩ maa Kĩlũngũ, Kee, na Ũkĩa. Na ndĩendeesya vamwe syonthe nĩmũnenga equal. Mwangwatya? Nũndũ ĩla nongela kana ka Kee na ndithi kwongela kana ti individual. Na ĩla manenga meanene nongela, nongelaa onthe. Tũkwatanĩa. Nũndũ nĩũngamĩe andũ aingĩ nĩ wa constituency, nĩ wa ward. Nĩmwambĩw'a? Kwoou nũnamongela mbasarĩ ĩno vaa, ĩla mũnakũlya university. Mbasarĩ ii mwausũĩsye ndĩendaa kũsya kana ka Kee na kana ka Ũkĩa. Enda twana tw'onthe twa tũsome Makueni Boys, tw'onthe twandĩka cheki kĩmwe, nĩmwangwatya? Kwoou syana syonthe sya Kĩmilũ, nĩmwangwatya? Twambie kũvalue kĩsomo mbee, nũndũ kĩsomo ĩkyo kĩtha kĩtonya ũtũtethya mũno kũvĩtũka syĩndũ ila ingĩ. Nĩ livoti ya Vilingi wa Maũvoo kuma kĩsionĩ kya Mũkũyũnĩ, sub-kauntinĩ ya Kaiti, kauntinĩ ya Makueni, Titus Makau.